Jan sampai ibu nanti jo apak manyasa, ari patang mantari turun, awan ibaraik mirak sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, ibu bapak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau ibu bapak, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka padang pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat, diapik papan nan sahalai, badoro tanak panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko ko, Pak, kalau lah sampai kito di siko ko, Bu, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Dak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai namuah nasi manjadi bubua dikambalikan manjadi nasi baliak, Bu? Lai namuah? Lai namuah, tapi ndak jadi nasi doh lai, gacai lai. Kito caliak dalam surek Sajadah, Bu. Rabbana absarna wa sami'na, farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan. Kok azab dalam narako lah nampak di mato kapalo ambo, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami pakiak mayik nan ado dalam narako tu, Tuhan. Farji'na, mako iduikkanlah ambo baliak, Tuhan. Na'mal salihan, kami baramal, Tuhan. Inna muqinun, sasungguahnyo kami lah yakin mah, Tuhan. Kok lah yakin nai, ibu bapak, dibaliaknyo bana awak di Tuhan dari alam kubua tu ka dunia, lai bantuak urang jo kati deh, Bu. Lai bantuak urang jo lai, Pak. Kalau naiak awak ka dunia, baliak setelah mati, mamintak baliak awak ka Tuhan, baliak ka dunia. Lai baliak ka dunia, tapi badan dak bantuak badan urang doh lai. Badan lah babulu, kaki lah ampek. Kalau lah ampek tu kaki ibu bapak, lai amuah datang ka surau lai. Kalau lah babulu badan awak, lai amuah tibo ka surau lai. Manga datang ka surau, Ustaz, bajalan je dakek gerbang masjid tu, Ustaz, digago je urang tu batu tu mah. Jadi ibu-ibu jo apak-apak siap-siapan diri awak. Kini lah 14, 47 awak. Sabanta lai 14, 48 lo lai. Sabanta lai sampai lo kini ko 1500. Andak doh lai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Agak lambok munyi manjawek salam ambo, ibu bapak. Dicaliak di dalam masjid, lai rami urang, ya. Tapi agak lambok manjawek salam ambo. Dulang baliak, lai namuah dulang, ibu bapak. Sabalum dulang diagiah pantun, lai namuah mandanga pantun. Anak raja manangkap balam, balamnya hinggap di batu manikam. Dari bunyi sambutan salam, kayaknya bapak ibu banyak yang alun makan malam. Alah alun? Alah, nama nan alah, alah ustaz, nama nan alun. Abih ko sudah pengajian ko kito makan-makan, ustaz. Tapi sabalum pengajian, sabalum kini ko pengajian salasai, kito alun buliah, ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard, وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، أما بعد. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. فقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقال الله تعالى في آيات أخرى، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Lai tadanga suaro ambo, ibu bapak? Lai jelas bunyi? Alhamdulillah. Kecek ambo ko ndak jelas leh. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Bapak Wali Nagari kito beserta jajaran. Seterusnyo, salam kemuliaan kapado Bapak Wali Jorong. Setelah itu, salam kemuliaan kapado Bapak Bamus. Setelah itu, salam kemuliaan kapado dai Jorong Padang Halaban, yang alhamdulillah, yaitunyo abang kito yang mambaok ambo kamari, ibu bapak. Setelah itu, salam kemuliaan kapado guru-guru kito, salaku alim ulama, imam khatib, bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo nan rindang tampek bataduah di kalo hujan, tampek banauang di kalo kapanisan. Setelah itu, salam kemuliaan, salam kehormatan kapado urang cadiak pandai kami, ibu bapak. Dak bisa ambo sebutkan satu persatu kapado urang cadiak pandai lah. Umumnyo, tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok, atau purantiang nan ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko tigo puluah, alun diliek alah tamakan, raso lah mantap di dalam tubuah. Seterusnyo, salam kemuliaan kapado remaja harapan bangsa dan agama, atau pemuda harapan bangsa dan agama, nan capek kaki, nan ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, hati suci mukonyo janiah. Nan baumpamo cincin di kalingkiang, panjapuik dagang nan jauah, panyusuang panggilan tibo, pambangkik batang tarandam, pahlawan onjak manusia di ateh dunia. Ko lambang pemuda harapan bangsa, ibu jo bapak. Setelah tu, salam kemuliaan kapado remaji atau pemudi sunting negara, nan baumpamo bungo nan satangkai, harum sumarak di dalam kampuang, nan banamo perempuan ramo-ramo. Baa sipaik ramo-ramo, ibu bapak, awak rancak badan bakilek, sayok babungo baliak balah. Jinaknyo raso ka tacakau, lianyo Allahu Rabbi. Urang lah mati kaligaman, inggoknyo basikua-sikua, tabangnyo bakawan-kawan. Bakatiko mako kalua, basamo makonyo nampak, batandang bukan sumbarang batandang, batandang ka alai banang, bamain bukan sumbarang bamain, bamain ka alai bungo. Ko lambang anak gadih kalau zaman dahulu, ibu jo bapak. Baa zaman dahulu tu, Ustaz, apabilo diadakan kini ko suatu majelis ilmu, atau wirid pengajian, atau memperingati tahun baru Islam, mako berbondong-bondonglah kini ko anak gadih datang maramian surau atau maramian masjid. Kan iyo, Bu, nah? Kan iyo, Pak, nah? Kalau kini lai rami masjid namonyo ko, ha? Alhamdulillah, lai. Lai baisi nan ma nan baisi, Ustaz. Nan ma nan ndak baisi tu kosong, ya dak? Tapi alhamdulillah, kalau ambo caliak ibu-ibu yang hadir pado kini malam ko, jo apak-apak, ko urang nan dipiliah-piliahnyo je di Tuhan ko nyo ko. Baa ko sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, Ustaz? Dek karano sayang Tuhan ka make awak. Baa ko sampai sayang Tuhan ka make kito, Ustaz? Tando ndak buliah di Tuhan awak masuak ka dalam narako. Kama masuak awak tu nyo, Ustaz? Yaitu ka dalam sarugo. Yo, Bu. Bu. Di nampak yo di ibu ambo lai. Bara nampak dek awak duo, ciek? Oh, ciek, ampek bara, ciek, Bu. Ampek tu lah berkunang-kunang. Namo tu awak namo itu, ndak? Kali ciek nampak awak ambo je, ndak? Kali ndak duo dah. Kalau duo tu lah bayang-bayang ambo tu mah. Lah, tando ndak buliah di Tuhan awak masuak ka dalam narako, masuak ka dalam sarugo. Mudah-mudahanlah ibu jo bapak yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sukuik ato, insya Allah kito yang berhadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin lah ciek, Bu. Oh, amin basuruah tu dulu mangko kamuah, Bu, eh. Amin. Ah, untuang-untuang lah, mudah-mudahan. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibu jo bapak ko mah, nama yang bakaki lah dapek kaki kito langkahan ka masjid ko. Nama yang batangan lah dapek kito lenggangkan untuak manuju rumah Tuhan ko. Dalam marangka dan tak lain dan tak bukan adolah mengharap yang namonyo keridhaan Allah nanti di hari kiamat. Kan iyo, Bu, nah? Barapa banyak kito caliak kini ko sanak famili kito, Allah izinkan inyo iduik di atas permukaan bumi, tetapi sampai kini alun bisa kakinyo langkahan untuak ka masjid ko doh lai. Alun bisa tangannyo lenggangan untuak manuju rumah Tuhan ko doh lai. Nan awak ko mah, lai bisa awak datang ka masjid, lai hadir awak kini ko dalam majelis ilmu. Banyak lo kito temukan kini ko ibu bapak, baiak kini ko tetangga-tetangga awak, Allah berikan kekayaan. Ko oto lah ado deh, ko rumah lah batingkek deh, ko urang rumah kini ko lah ado lo dinyo. Ah, tetapi sampai kini ibu bapak merasakan sakit dan sakit tidak bisa menikmati hidup dan kehidupan. Mudah-mudahanlah ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, kito disaksikan oleh para malaikat, dibimbiangnyo nanti di para malaikat masuk surga Jannatun Naim. Amin. Amin ya rabbal alamin, dengan malafazkan alhamdulillahirabbil alamin. Kalau guru-guru kito, ibu bapak, mambuek makna syukur ko adolah simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Artinyo tu, Ustaz, lah sanang panyakik e nan suhu ndak nyo caliak-caliak doh lai. Nyo mentang lah sehat panyakik kito, Pak, mentang lah sehat panyakik kito, Bu, nan suhu tetap dicaliak. Sakali-sakali dianta jo roti ka e. Ni tantu awak ka e ko. Dianta jo ka inyo. Kan iyo ndak? Mentang lah sehat badan awak, nan suhu tetap dicaliak, jan dilupoan. Ko kadang lai ditolongnyo dek urang, lai diubeknyo dek urang, lai disagalo macamannyo dek urang. Ah, nan urang ko lo nan nyo lawan lai. Nan urang ko lo ndak nyo sapo lai, ibu bapak. Dak dapek di kito makna syukur takah tu, ibu bapak. Salawat nan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi, imam sagalo rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Bara banyak itu, Bu? Ulang liak kecek abang awak ko, ah. Alah tiang lah ulang deh, Bang, ya. Di dapek di bu tu. Di ambo lah dapek tu. Di ustad lah dapek. Lah sanang ati awak dapek di ustad. Bisuak diulang juo lo di ustad baliak, dapek lo di ustad liak. Lah sanang ati awak ko, ah. Wah, udah sanang ati awak dek ustad. Baa tu, iyo di ustad je nan dapek. Di awak ndak dapek doh, baa caro e? Liak ambo tunjuakan caro e. Baa supayo dapek lo dek awak tu ustad silsilah Nabi Muhammad tu, Pak, tapaliaro sampai ka Nabi Adam. A yang harus kito kerjakan, Ustaz, supayo dapek lo dek awak silsilah Nabi Muhammad ko? Saraik partamo sakali masuak ka pondok-pondok pesantren. Lai amuah Amak masuak ka pondok pesantren? Lai amuah Apak masuak ka pondok pesantren, Pak? Baa lo ka masuak ka pondok pesantren, Ustaz, umua lah lanjut ko mah. Kami nan datang pado kini malam ko, Ustaz, urang nan lah disediang-sediang malaikat mauik je nan banyak datang ko. Ibaraik matoari, Ustaz, lampia tapuruak matoari kami ko mah ko. Pi baa lah, bakai-kai juo datang ka masjid, kok lai dapek lo mancaliak ungku tu. Kabanyo ungku penceramah pado kini malam ko, mudo ungku tu baru. Walaupun mudo na ungku tu, tapi ado caceknyo saketek. Ah, cacek ungku ko agak itam. Yo kan ado lo ustaz ko cacek, Bang. Itam ustaz ko, gai. Ah. Baa ustaz eh, itam ustaz eh. Tapi sungguah pun itam bana ustaz eh, tapi manih. Ah. Dah baa lo doh, Bu. Nyo rancak awak itam manih ko, Bang. Rancak kito itam manih ko, Bu. Abih itam eh, tingga manih eh. Jan sampai abih kini ko manih eh. Kalau abih manih tu tingga itam eh lai. Anak muah tu lah. Eh. Ah, tu. Ah, beko kito bahas tu, Bang. Ah, kecek abang ko tanyo privasi ko ibu bapak. Beko ambo jelaskan saketek deh. Lah, jadi ibu bapak, ko nyo silsilah Nabi Muhammad. Dak dapek na di kito, kalau kito baco sakali basamo-samo dak, ambo mambaco kito mandapatkan berkah eh. Mudah-mudahan kalau lai dapek di kito berkah eh, insya Allah kok dapek anak awak, anak awak soleh dan soleha. Lai namuah ibu bapak dapek anak lai patuah ka Tuhan? Lai namuah awak dapek anak nan suko main chip? Ndak. Lai amuah awak dapek anak kini ko cilako ka makai awak? Oh, indak lah doh. Lai amuah awak kini ko dapek anak lai taat ka Tuhan? Lai amuah awak dapek anak lai patuah ka makai awak? Ah, amalkan ko. Kalau ndak dapek, suruah anak awak masuak ka pondok-pondok pesantren. Insya Allah, dapek di kito nanti keturunan yang soleh dan soleha. Caliaklah di ibu bapak kini, para generasi. Khawatir kito ndak? Bahkan banyak hari kini ko untuk berleha-leha daripado untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ah, ko nan silsilah Nabi Muhammad. Dak dapek di kito nan panjang tu, ibu bapak, baco je nan manangah. Dak dapek nan manangah, baco nan pendek. Dak dapek nan pendek, dibaco nama nan dapek. Ah, nan dapek tu, Ustaz, buliah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, boleh. Oh, awak dak pakai Sayyidina tu, Ustaz, tu baanyo, Allahumma sholli ala Sayyidina, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dak pakai Sayyidina awak tu, Ustaz, lai sah salawat awak tu, Ustaz. Pakaro Sayyidina jo dak Sayyidina, nan salawat awak tetap nyo tarimo di Tuhan. Bo kadang ado lo urang, Pak, pakaro Sayyidina jo ndak Sayyidina, amuah ndak bakasapuan tangah 2 taun. Lai tantu dek awak ndak bakasapuan tangah 2 taun. Baa kok sampai ndak bakasapuan tangah 2 taun, Ustaz? Dek karano kini ko kawannyo ndak pakai Sayyidina. Nan inyo pakai Sayyidina, amuah batangka. Nyo ndak itu nan ka dipatangkaan doh, Pak. Pakaro Sayyidina jo ndak Sayyidina, nan salawat awak tetap sah. Nan ka dipasalahkan tu dek awak, urang nan amuah saketek alah basalawat ka Nabi. Ah, tu dah baa dipasalahan awak, dah lah disabuik namo Nabi, anyo niang je, diam je, mamanuang je. Nah, ndak namuah nyo kini ko mangucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wah, awak taragak lo basalawaik ka Nabi tu, Ustaz. Ah, mari kito basalawaik ka Nabi basamo-samo deh, Bu, deh. Lai amuah ibu mairiang ambo? Amuah. Lai amuah apak mairiang ambo, Pak? Amuah. Ah, nan ma nan indak dapek ngarik-ngarik anjing muncuang awak. Ah, kan takah-takah dapek ni bunyi tu ndak? Nan ndak buliah ndak sato mangamek je. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri. Oh, wai. Dapek di ibu ujuang, eh. Dapek di ibu ujuang, eh. Dapek di kito ujuang, eh, Pak. Pangka lai dapek dek awak tu. Kok kadang urang lah bayo bana lah kajang basalawaik nyo, marumuik-rumuik je. Lah. Kesul, kecek. Ujuang aja tadanga bunyi, eh. Ada baa tu, nah, pokok bersalawat kapado Nabi Muhammad. Makna salawat dibueknyo di guru-guru kito, ibu bapak, oto mak etek jo oto mak datuak pai manambang ka Kota Padang, sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun ibu bana kini ko basalawaik ka Nabi, walaupun muncuang awak babuiah bana kini ko basalawaik ka Nabi, nan ka salamaik nanti di hari kiamat tantu awak. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Ibu jo apak, iyo rencana awak masuak ka dalam sarugo? Bako batujuah urang je. Iyo rencana ibu bapak awak masuak ka dalam sarugo? Dak ado baniaik singgah di narako gak sabanta doh. Indak, tu langsuang je masuak ka dalam sarugo. Singgah gak 2 ari je dalam narako baa nye? Diamuah awak? Atau 1,5 ari je lah awak samo awak? Amuah awak? Tu baa nan ndak awak masuak ka dalam sarugo andaknyo? Maninggan sumbayang lai ado? Ah, lai, kecek ibu. Lai jujur urang siko, Bang, lai, cek. Masuak sarugo iyo, masuak narako indak, lai maninggan sumbayang lai. Baa tu Ustaz, lian bisa masuak sarugo takah tu? Anda tahu ambo urang. Ah, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ka surau indak, bawirid indak, mamperingati 1 Muharram indak lo doh. Tu nan ndak lo rencananyo masuak ka sarugo. Lian buah gati tu. Ambuahnyo ayah awak punyo sarugo tu nyo, Bu. Kok ayah awak bana punyo sarugo tu, tu ka tantu lo bisa tu lai. Sabab parintah daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu jo bapak yang dimuliakan Allah. Pado kesempatan kali kini ko, sasuai janji nan dibuek padang nan kito ukua, ditelponnyo ambo, yaitunyo di abang kito, di dai jorong kito ko tadi, bahwasanyo tapeknyo kini ko patang Kamih malam Jumat, kito memperingati 1 Muharram, Yang mano 1 Muharram tersebut kito sudah pergantian tahun 1447 Hijriah. Yo, Bu, nah, start yaitunyo dari setelah magrib tadi lah tabanam kini ko matoari magrib tadi di ufuk barat, mako jatuah 1 Muharram. Tu bedanyo daripado tahun Masehi. Kalau tahun Masehi jam 12 malam batuka. Tapi kalau nan Muharram ko kita tabanam matoari di ufuk barat, mako jatuahlah di situ 1 Muharram atau memperingati tahun baru Islam. Nah, iyo, Bu, nah. Iyo, Bu. Sabalum pangajian bataruihan, salamo iduang di tampuang angok, samanjak pusek mulai bakarek, ko lah kali nan kaduo ambo tampil di siko, Ibu jo Bapak. Nah, iyo, Bang, nah. Yang partamo sakali, waktu itu khutbah Hari Raya Idul Adha. Bukan Idul Adha patang, Idul Adha ciek lai. Dimintaknyo lo di guru kito ko tadi untuk memperingati Isra Mi'raj waktu itu, dak bisa ambo doh, Bu. Alhamdulillah, kini ko mah panjang umua, siek badan, memperingati 1 Muharram. Boneh pado kini malam ko, lai panjang umua ambo, siek badan, batamu jo dunsanak nan barado di siko ko, bah. Kali dak baa doh, Bu? Kali dak baa awak doh. Kito peringati 1 Muharram. Di dalam wirid pangajian ko, ibu bapak, dak lapeh daripado panyakik nan tigo doh. Baik acara tablig akbar, acara-acara yang lain, pokoknyo tantang pakaro majelis ilmu ko lah, dak lapeh daripado panyakik nan tigo ko doh, Pak. Panyakik nan tigo ko, Ustaz, di mana pun yaitunyo orang mangadakan wirid pangajian, dak lapeh daripado panyakik nan tigo ko doh, ibu bapak. Yang partamo, ado urang ko mandanga kaji bantuak ikan sehat. Baa bantuak ikan sehat ko, Ustaz? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta, supayo ndak nyo masak. Danga kaji, rangkuah ka dado, tibo di dado, kito pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, bulek buliah digoluangkan, picak buliah dilayangkan. Ko nan banamo ikan sehat, amak jo apak. Ikan a namo tadi tu, ah? Ikan a namo tadi tu, Bu? Ikan sehat. Yang kaduo, ado lo urang ko mangaji bantuak ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius ko, Ustaz? Nan muluik lai tangango. Tetapi makan dak talok doh, Pak. Nan kecek ustaz di muko ko, aia matonyo nan maintiak-intiak kalua, mamikiakan iduik ka mati. Kiro e, aia liuanyo nan lah bapetai-petai turun. Ko kanai bius ikannyo gobok. Kanai ikannyo tu, Bu? Kanai bius. Yang katigo, ado lo urang ko mangaji, Pak, mandanga kaji bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati ko, Ustaz? Nan angguak lai kuaik. Nan ati ustaz lah sanang di muko, kok kaji ustaz nan nyo angguakan. Kiro e, dek makuak mangkonyo maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji didanga baa, Ustaz? Baralek urang di Pinaga, rami dek anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado di Bu tu? Oh, ado, eh. Cubo tunjuak tangan siapo je nan ado tu. Atau baralek urang di Sintoga, rami dek anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tambah cilako. Ado tu? Waduh, lai kecek ibu tu, ha. Barati cukuik dah awak sarolah nan ma. Ikan a ma di Bu jo Apak? Ikan sehat, ikan kanai bius, apo kok ikan mati? Tu kembali kepada diri kita masing-masing. Ikan sehat, ikan kanai bius? Ikan sehat. Iyo bana lah ko, ha? Tidak ada dusta di antara kita ko, ha? Lah, cubo cek beko, ambo perhatikan. Kalau ado nan makuak-kuak beko tu ikan kanai bius tu. Kok ado kini ko nan anu namo e, nan mangguak-guak takah awak, tu ikan mati namo e. Kok ado lai nyalang ni matonyo, tu ikan sehat. Ibaraik oto ibu jo bapak, oto ka barangkek lai. Nan maduduak nan tempang-tempang, nan ma nan maakuak-akuak tangguang, ko takuaik di ambo gas, beko talantuang kapalo awak, kini nyalangan incek mato ibu bapak dulu, lah nyalang. Alah, ayo ka dikajian awak lai ko, ha. Iyo ka dikajian lai. Ka mangaji ka dikajian. Oh, ka mangaji dak ka dikajian dak? Kalau dikajian, ah, tu mati lu. Ado kajian ko. Tapi kalau ka mangaji, ah, elok-elok, elok duduak-duduak, Bu, ah. Kito paratikan ko takuaik di ambo gas oto ko beko, talantuang kapalo awak, kini nyalangan incek mato awak dulu. Lah, Bismillahirrahmanirrahim, kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, ibu bapak, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito bilo kito ka mati, ibu bapak. Lah ado datang ka mangke ibu bapak malaikat kini ko datang ka mangke awak. Kecek malaikat ka mangke awak, "Bu, ibu mati hari itu, tanggal itu, jam itu, mati ibu dalam keadaan balantak," kecek malaikat. Ado datang ka mangke awak ndak? Kan indak, ndak? Ah, meninggal dunia tu dirasionyo di Allah Subhanahu wa Taala, dak do kito nan tahu do, Bu. Andaikan kini ko kito masuak di 1 Muharram, di tahun baru Hijriah, tolong kito kana-kana diri kito, ibu bapak. Tolong kito introspeksi diri awak. Sebab yang harus kito pahami tentang dunia ko, ibu bapak, ado ampek. Nan partamo, dunia itu waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Ko nan dunia, Bu. Caliak lai di ibu, pergantian hari kini ko, pergantian malam, dari pagi ka zuhur, dari zuhur ka asar, dari asar ka magrib, dari magrib ka isya, tu bisuak lah subuah lah baliak. Kan capeknyo ndak? Kan capeknyo. Takah ko perputaran dunia saturuiknyo, Bu. Dunia ini cepat, singkat, dan sesaat. Jan sampai kito tapadayo dengan hidup di atas dunia ko, ibu bapak. Dunia ko bukan tempat tinggal, tapi dunia ko tempat meninggal. Jadi, a gunonyo tujuan awak memperingati 1 Muharram kini ko, Ustaz? Tujuan awak dan tak lain dan tak bukan adalah mangana-ngana diri awak atau mengintrospeksi diri awak. Lah bara salamo ko ibu bapak ndak ado ka surau. Lah bara salamo ko ibu bapak ndak amuah mangaji. Lah bara salamo ko ibu bapak ndak pernah hadir datang di majelis ilmu. Ko yang harus kito kana. Sabab kalau ambo caliak mulai dari ujuang siko sampai ka ujuang kamari ko, ha, kalau ambo caliak ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Dari bantuak warna, eh, Bang, eh. Ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Madok lah ibu bapak kamari ambo caliak, ah, ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia doh lai. Kalau ndak beko, bisuak ko. Kalau ndak bisuak, bisuak ciek lai. Eh, yakin, Bu, tu. Sabab kalau ambo caliak ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, ha, kurang nan lah disendiang-sendiang malaikat mauik ni banyak datangnyo. Ibaraik matoari lah ampia tabanam matoari awak ko mah. Ko kadang-kadang ado lo urang tu umua lah 17 tabaliak ba-TikTok, TikTok, TikTok, yo lai. Pai main ka Pantai Sasak, pai main ka Pohon Saribu beko, bailo bafoto beko, "Halo, guys. Kamu sedang berada di mana, guys?" Kecek. Tantu lai urang gaek ko guys we, Bang. Apo nan guys tu di ibu tu? Kadang bafoto-foto, "Halo, guys, kita sedang berada di tepi pantai ya, guys. Di mana kamu sekarang, guys? Aku lagi sendirian, guys. Di mana caranya supaya kita bertemu, guys?" Kecek. Ah, sampai guys, guys, kecek, umua lah 17 tabaliak, bau lah bun tanah. Ah, guys lo kecek. Ko dapek ibu-ibu jo bapak, mohon maaf sagadang-gadangnyo, kalau umua awak lah 17 tabaliak tu, ni tantu di ibu 17 tabaliak tu, lah lewat umua awak 50 tahun, jan suko yo main-main media ko lai. Labiah rancak kito ambiak tasbih, kito ambiak kini ko untuak bazikir, kito banyak-banyak kini ko maingek Allah, banyak-banyak awak kini ko maingek ka mati. Yo, Bu? Ibu bapak, iyo rencana awak ka mati ko? Iyo rencana awak ka mati? Mako batujuah urang se, mah takuik ibu mati. Ado apak jo ibu nan takuik mati siko? Kalau ado takuik mati, jan iduik. Nyo amuah iduik, amuah lo mati. Ko kadang amuah je iduik, mati ndak amuah doh, takuik kecek. Ado lo urang nan takuik mati tu, Pak. Kalau ado urang nan takuik mati tu, lah gata bana urang tu. Ibu kan iyo rencana ka mati ndak? Apak kan iyo rencana ka mati, Pak? Patuik nan ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Oh, kasa bana Ustaz mangecek mah, bantuak-bantuak ka mati baa ambo. Kasa bunyi, Bo. Kan ndak bantuak urang mati nan ambo sabuik doh mah. Bantuak-bantuak urang ka mati. Kalau bantuak urang mati, yo kasa bunyi tu. Tapi bantuak-bantuak urang ka mati. Lah ado nampak dek Ustaz tando e pado kini malam. Alah. Cubo ambo sabuikan, ambo sabuikan, Pak, deh. Ambo sabuikan, Buk, deh. Deh, dah baa dah. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang. Diesek uban lah banyak manabuak, gigi lah banyak nan guguak, mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua. Kok duduak lah suko maunjua-unjua. Jan katuik lo kaki ibu, maunjua se lah. Iko takuik lo yang maunjua. Lah manguango pintu kubua. Lah banyak nan maunjua. Alah alun? Alah banyak nan maunjua. Alah, tu lah ampia-ampia tu mah. Ndak baa gai doh, Bu, maunjua se lah. Ndak ado ustaz berang doh. Ndak ado buya berang doh, Bu, maunjua se lah. Ko ibu ko tadi lah dikatuiknyo, diulang maunjua liak. Maunjua se lah. Oh, panek kaki mah, Ustaz. Kaki siang bakarajo mah, Ustaz. Kami babogolo kambiang, babogolo jawi kami mah, Ustaz. Baa nak ka sakik-sakik kaki kami, Ustaz. Iyo sakik, Bu. Kaki kalau lah lamo dipakai, Pak, iyo sakik. Tu patang ado lo ambo mangaji, ibu bapak, di kampuang Sinanaha tu, ndak paralu ambo sabuikan BA. Lun jadi ambo ka mangaji, dole lah maunjua se sadolahan. Tu paniang lo ambo deh, baa ko maunjua se ibu bapak aja. Tu ambo sabuikan, iyo rencana kito ka mati, iyo lah banyak nan maunjua-unjua. Langsuang nyo katuikan kaki. Dari bunyi lasau katuik e, Pak. Kalau ambo videoan, ambo masuakan ka TikTok, mungkin viral lah mungkin. Kancang, anu, katuik, anu tadi tu. Kaki e, dari lasau e tu. Ditakuik, ado lo urang nan takuik mati, ibu bapak. Awak kan ado takuik mati tu ndak? Kan indak ado nah. Apo nan ka ditakuikan mati tu, ibu bapak? Kalau dalam kajiannyo bapulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, labiah dicintonyo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibu bapak. Mati kito dalam keadaan kini ko, ko ha, ko lah syahid namonyo. A namonyo, ibu bapak? Syahid. A nan dikatokan dengan syahid, nggo Ustaz? Mati dalam kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah, ka tampek bagantuang, di angin batiuik, di ombak lah basabuang. Ma nyo angin batiuik tu, Ustaz? Oh, mah kiri jo kanan, setan manggoda kito. Ma nyo, yaitunyo ombak basabuang tu, Ustaz? Oh, mah angok awak turun aia. Kalau maningga kito dalam kini ko, ibu bapak, dak paralu disumbayangan, dak paralu dikafani, dak paralu kini ko dimandian, digunda je masuak ka dalam kubua, sarugo tantangannyo tu mah. Lai picayo ibu bapak tu? Lai picayo awak? Harus percaya kito ibu bapak, sabab jihad nan tingga di akhir zaman ko lai ciek ko bananyo lai. Talabul ilmi, bergabung dalam majelis ilmu takah iko, ibu bapak. Kalau sumbayang, awak maningga kito dalam sumbayang, Pak, lun tantu masuak sarugo doh lai, Pak. Maningga kito dalam keadaan berzikir, Pak, lun tantu kito masuak ka sarugo doh lai, Pak. Tapi kalau dalam keadaan mangaji takah iko, ibu bapak, insya Allah sarugo nan ka kito adang ko mah. Nak iyo, Bu? Nak iyo, Pak? Ah, tu. Kini lah 1400 ampek bara ko, Bu? Kini 1447 Hijriah bisuak. Kok ingin awak bapuaso sunnah di bulan Muharram ko rancak sangat. Kok ado talok dah awak, 10 Muharram je bisuak di hari Asyura. Puaso kito di sinan. Kok ndak lo talok doh, mintak je lah mati lai. Urang nan ka lahia sambuah ka ateh dunia, manga manyampik iduik di ateh dunia. Masa puaso Muharram ndak talok sakali satahun, walah malang. Gitu, Bu, Ibu. Ya, Bu. Ado pandapek imam tigo urang, Bu. Pandapek imam ko sabagian ulama mangecekan ko pandapat ulama tersebut sahih. Pandapek Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, beliau mengatakan umur umat Islam ko, Ibu Bapak, 1476 Hijriah. Tu pandapek nan partamo, Pak. Pandapek nan kaduo, ado Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnyo Fathul Bari, beliau mengatakan umur umat Islam ko 1477 Hijriah. Pandapek yang kaduo, pandapek yang katigo, Al-Hafiz Ibnu Hajar Hambali, beliau mengatakan umur umat Islam ini lebih daripado 1400 Hijriah, kurang daripado 1500 Hijriah. Kini timbul pertanyaan kapado ibu bapak, kini seribu bara, Bu? 1447, kan iyo ndak? Pandapek nan partamo tadi, Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, beliau mengatakan umur umat Islam ini 1476. Bara lai mako ka cukuik 76 tu, Bu? Ditambahan 1447, mako ka cukuik 1476, bara lai ditambah? 29 tahun lagi. Tu nan keceknyo. Jadi, 29 tahun lai dunia ko ndak ado lai. Kiamat namonyo. Yang kaduo, pandapek Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnyo Fathul Bari, beliau mengatakan umur umat Islam ini, umur umat Islam memakai dunia adalah 1477. Mako ka cukuik 1477, bara lai ditambah? 30 tahun lai dah. Di situ yo bunyi gandang tu nyo, ibu bapak. Oh, kito ambiak je lah, kito godok je lah, kito ambiak je nan 1500, Ustaz. Takuik awak, capek bana awak mati. Kito ambiak je nan panuah 1500 Hijriah. Bara lai mako ka cukuik sampai 1500, Bu? 1447 kini ko, mako ka cukuik 1500 bara lai? 53 tahun lagi. Lai ado gati umua apak jo ibu 53 tahun lai? Ndak. Ibu bapak lah bara umua awak di siko ko? Alah ado baumua 50 tahun? Oh, alah ya, 50 tahun ya. Ado gati umua awak gak 50 tahun lai? Oh, ndak ado doh, Ustaz. Kini umua urang nan paliang kancang 60, 70 dah. Mati lah itu. Di pasan ambo ka ibu bapak, dak paralu banyak-banyak na umua di ateh dunia doh. Dak paralu na lamo-lamo iduik di ateh dunia doh, ibu bapak. Manga awak lamo-lamo na iduik di ateh dunia? Amuah na kini ko umua awak 200 tahun, anak awak lah maningga, cucu awak lah maningga, sia nan ka mangamehan awak lai? Dak ado doh lai, ya. Dialah umua awak 60 tahun, mati lah lai. Mati lah lai baa kecek ustaz ko. Iyo dah baa 60 tahun tu ansua-ansua lai. Ya, Bu? Ansua-ansua lai. Kama ka diansua lai? Ansua kini ko marantau ka Balikpapan. Kan iyo ndak? Jan sampai ibu nanti jo apak manyasa, hari patang mantari turun awan ibaraik mirak sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, ibu bapak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau ibu bapak, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko ko, Pak, kalau lah sampai kito di siko ko, Bu, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Dak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai namuah nasi manjadi bubua dikambalikan manjadi nasi baliak, Bu? Lai namuah? Lai namuah, tapi ndak jadi nasi doh lai, gacai lai. Kito caliak dalam surek Sajadah, Bu. Rabbana absarna wa sami'na, farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan. Kok azab dalam narako lah nampak di mato kapalo ambo, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami pakiak mayik nan ado dalam narako tu, Tuhan. Farji'na, mako iduikkanlah ambo baliak, Tuhan. Na'mal shalihan, kami baramal, Tuhan. Inna muqinun, sasungguahnyo kami lah yakin mah, Tuhan. Kok lah yakin na ibu bapak, dibaliaknyo bana awak di Tuhan dari alam kubua tu ka ateh dunia, lai bantuak urang jo gati deh, Bu. Lai bantuak urang jo lai, Pak. Kalau naiak awak ka ateh dunia, baliak setelah mati, mamintak baliak awak ka Tuhan, baliak ka ateh dunia. Lai baliak ka ateh dunia, tapi badan dak bantuak badan urang doh lai. Badan lah babulu, kaki lah ampek. Kalau lah ampek tu kaki ibu bapak, lai amuah datang ka surau lai. Kalau lah babulu badan awak, lai amuah tibo ka surau lai. Manga datang ka surau ustaz, bajalan je dakek gerbang masjid tu, ustaz, digado je urang jo batu tu mah. Jadi ibu-ibu jo apak-apak siap-siapan diri awak. Kini lah 14, 47 awak. Sabanta lai 14, 48 lo lai. Sabanta lai sampai lo kini ko 1500. Andak doh lai. Ya, Bu. Meninggal tu paliang murah kini, Bu. Paliang mudah sangat. Badaulu bakudian. Badaulu bakudiannyo, Ustaz. Kadang-kadang ibu-ibu daulu mati. Ambo kudian. Kadang-kadang ambo bana dibuek Tuhan kudian. Ibu-ibu daulu. Tu beda awak tu. Kan iyo, Pak, nah? Batua galak awak? Iyo ndak? Iyo kan badaulu bakudian awak tu. Atau kini ko dibaliakan lai apak-apak lai. Kalau ndak apak-apak daulu mati, ibu-ibu kudian. Kalau ndak ibu-ibu kudian, apak-apak daulu. Kalian dapat, dapat nak? Indak kecek apak tu tak? Indak je. Indak ustaz mati lah je. Kadang elok je ibu-ibu kini konyo. Kadang elok je kito kini konyo, Pak. Dapek je kaba bisuak pagi. Basobok jo ambo kini ko di Simpang Ampek tu, ah. Ustaz, iyo. Dak ustaz patang mangaji tu, memperingati 1 Muharram di Masjid Raya Baiturrahman Sasak, iyo. Ni dapek kaba ustaz. Apo tu, Pak? Apo tu, Bu? Kaba e, ibu nan basanda di tonggak tu, ustaz, lah dulu, kecek. Jan caliak lo ibu nan basanda di tonggak tu, beko iyo lah, beko. Go contoh je, go contoh. Kau bacaliak lah ibu-ibu nan basanda di tonggak, basanda je lah, Bu. Oh, ndak patuik doh, Ustaz. Iyo, ndak patuik. Baa ndak patuiknyo, Bu? Iyo, malam tadi bagalak-galak juo jo kami baru di Masjid Raya Baiturrahman Sasak tu mah, Ustaz. Bagalak-galak juo jo kami baru. Baa ko pagi lah mati je nyo, Ustaz. Ndak patuik tu, Ustaz. Iyo, ndak patuik. Cubo tanyo ka ibu bapak, galak e kan malam kini nyo ndak? Mati e bisuak pagi, patuik tu apo indak? Galak e kini, mati e bisuak pagi, boleh-boleh saja tu nyo tu. Nyo nan indak-indak boleh-boleh saja tu baa awak, mati e tadi pagi, nampaknyo malam kini bagalak-galak di tonggak. Ha, tu nan talok ado ambo tu. Ambo nan ndak lo talok ado ambo tu, Pak, antu ka dagiah ceramah. Tabang je awak tu nyo lai. Kan iyo, Bu, dah? Abah dahulu bakudian. Jan cameh nah ibu-ibu jo apak-apak. Ustaz, baa kok urang ka urang juo dijapuiknyo di Tuhan, Ustaz? Awak pabilo ko, Ustaz? Jan cemas. Lamo jo lambek pasti dapek dek awak, mumbang jatuah, kalapo jatuah. Nah, pokok kini ko bekal dek awak tu nyo lai. Bekal. Sabab kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Faqala ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka maitun." Hiduplah sesuka hatimu Muhammad, tapi ingek, setelah hidup ko kama badan ka dibawo lai. Yo, Bu. Kalau kito caliak di dalam kitab, Bu, sakik mati tu yo dak tangguang barek e doh, Bu. Sakiknyo mati bukan sedikit, bak kambiang hidup dikubak kulit. Samaso hidup dak pernah tauhid, di alam kubur badan terjepit. Lah mati tu, Ustaz? Alun lai. Tujuah langkah umat bajalan, tibo malaikat duo bakawan. Inyo pisuruah yo dari Tuhan, mananyo amal tentang kebaikan. Lai dapek dek Ibu tanyo malaikat Mungkar Nakir bisuak? Batanyo malaikat Mungkar Nakir ka awak, "Man rabbuka?" kecek e. Awak jawek. "Wa man nabiyuka?" kecek e. Apo awak jawek? "Wa ma kiblatuka?" kecek e. Apo awak jawek? Jan sampai tanyo-tanyo takah tu malaikat bisuak, jan sampai lo awak manjawek takah, anu, anak zaman kini ko. Ditanyonyo dek malaikat beko, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Gue kasih tahu ya, kecek. Kali dek tu jawabannyo, ndak? Jawabannyo nanti adolah tergantung amalan-amalan yang telah kita perbuat semasa hidup ini. Yo, Bu. Tapi ambo yakin kapado ibu bapak, kalau bantuak muko-muko nan ado kini ko, ha, ko ahli-ahli surga nyo nanti ko nyo ko. Oh, amin. Kancang, kancang lo amin, eh. Ndak babaso saketek alah ge amin, eh, dah. A yang harus kito persiapkan di tahun baru Islam, Ustaz, yang harus kito persiapkan adolah tolong wak ramian surau. Tolong ramaikan masjid. Tolong kito jaga solat awak lima waktu sehari semalam itu. Lah hijrah awak namo itu mah. Biasonyo sumbayang berjamaah ndak pernah sato, kini sato sumbayang berjamaah lai. Tu lah hijrah awak namo itu. Kalau Nabi Muhammad hijrahnyo dari kota Mekah ke kota Madinah, nah, nan hijrah awak adolah biasonyo parangai awak ndak rancak, biasonyo parangai awak buruak, kini ko tolong dipaelok lai. Tolong diparancak lai. Nan biaso sumbayang awak acok tingga, kini ndak buliah tingga doh lai. Ya, Bu? Ibu jo bapak kali sato sumbayang berjamaah tadi siko nah. Bara rakaat sumbayang Isya ko iyo? Ampek. Sumbayang Magrib? Tigo. Sumbayang Zuhur? Sumbayang Asar? Sumbayang Zuhur bara rakaat? Sumbayang Asar, ampek tambah ampek, salapan, mambuka pintu sarugo nan lapan tingkek, sumbayang Magrib, tigo sumbayang Isya, ampek, tigo tambah ampek, tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek, sumbayang Subuah, duo, ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka bapak ibu tinggaan? Alun lai lai. Dak lai batinggaan dah. Sumbayang itu 17 rakaat sehari semalam ibu jo bapak diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang Zuhur bara rakaat? Ampek, iyo ampek. Dua tangan, dua bahu. Sumbayang Asar, ampek, dua mata, dua telinga. Sumbayang Magrib, tiga, dua lubang idung, satu lubang muncung. Ado nan ndak baiduang nan ndak? Nan ma ndak baiduang niang je lah. Sumbayang Isya bara rakaat? Ampek, dua betis, dua paha. Sumbayang Subuah bara rakaat? Duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak, ndak muah ka bawah, ka bawah bagati. Ka ateh je takah awak, mainguik, aniang je lai. Atau ka bawah je nak buah kateh-kateh. Ah, tu mati namo itu. Jadi, kalau ado ibu bapak nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh awak. Ado lo ambo mangaji di sinan, ah, tu, Bu, ah, didebatnyo ambo jo urang, ah, kecek e ka ambo, ndak bana kaji ustaz tu, ya. Ndak bana baa kaji ambo, Pak. Iyo kecek ustaz, patang siapa orang yang memperbanyak solat subuh, maka nafasnyo rancak turun naiak, eh. Tu baa, Pak, lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tangah 200 rakaat, ko bara ko, Pak? 150 rakaat ambo buek, Ustaz. Start ambo dari jam 5 subuah, jam 10 pagi baru ka sudah ambo baru, kecek. Caliak lai dek Ustaz, dah lai ka ubek dapek dek ambo panyakik nan tumbuah, kecek. Tu ambo sabuikan, apak nan salah danga, apak ndak, jar, Pak. Salah danga baa ambo, nan kecek ambo bukan pabanyak, Pak. Tu aponyo? Perbaiki. Kalau perbaiki baa, Pak? Biasonyo apak sumbayang subuah acok jam 7 pagi, acok jam 8 pagi, acok jam 10 pagi, ah, bisuak buek jam 5 subuah lai. Bisuak buek kini ko jam 5.30 subuah lai. Tu perbaiki namo itu, Pak. Kalau pabanyak, iyo bilangannyo, Pak, tambah. Biasonyo apak sumbayang subuah duo rakaat, tambah agak 50 rakaat lai, manjadi 52 rakaat itu. Oh, kadang kaji ko saketek-saketeknyo, Bu. Kalau salah-salah danga awak, beko tibo di rumah, payah awak deh. Yo, Bu. A nan iyo di, Bu. Ulang lai. Sampai jam bara talok di Ibu mangaji ko? Di talok di Ibu mangaji sampai jam 9.30. Talok, di talok di Ibu manunggu sampai jam 12. Ah, tunggulah, ambo pulang lai. Iyo kan manunggunyo, Bang, yo manunggu, ndak mangaji dah manunggunyo, Bang. Dia mau manunggu tu. Alah, sumbayang itu ampek kalakuan ibu bapak. Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Tu kalakuan di dalam sumbayang tu, Bu. Kan iyo ndak? Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Tu kalakuan di dalam sumbayang. Ampek asal kajadian batang tubuah awak tu, ibu bapak, diambiakkan daripado ampek asal kajadian batang tubuah awak. Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo azim, kebesaran makna, Pak. Angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo qawiyun, kekuatan makna, ibu bapak. Aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo muhyun, menghidupkan makna, ibu bapak. Tanah, kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh makna, ibu bapak. Ampek lo hakikaik e, wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikaiknyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikaiknyo ilmu. Sujuik kalakuan aia, hakikaiknyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikaiknyo syuhud. Ampek pulo di Allah Subhanahu Wa Taala, ibu bapak. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, malaikat yang terkenal. Ampek lo di Nabi Muhammad, sahabat yang terkenal, ibu bapak, yaitunyo Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ampek pulo sahabat di kito nan laki-laki, Pak. Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ampek pulo sahabat di kito perempuan, ibu-ibu. Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan awak ampek lo ramuan e. Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Yo, Bu. Ni tantu di Ibu Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin tu. Tu tawa nan ampek namonyo tu, ubek nan paliang mujarab dek awak tu. Kok ado mandamam-mandamam tangguang badan awak, ah, ambiak je urang muan e. Bu, kadang saketek urang basakik, pai ka rumah sakik, an kecek ibu bidan, kolesterol, dek acok makan kambiang. Sabab kambiang tu manganduang kolesterol, kecek. Dak ado kambiang manganduang kolesterol, ibu bapak. Tu apo nan nyo kanduang di kambiang tu, Ustaz? Nan nyo kanduang di kambiang tu adolah anak kambiang. Tu nan nyo kanduang. Iko kolesterol saketek-saketek kambiang lah basalahan, saketek-saketek kambiang lah basalahan. Ah, tu makonyo sumbayang tu ndak buliah ditinggaan. Selagi badan awak sehat, selagi tubuah awak cegah, nan sumbayang tolong dikerjakan. Kadang dulu urang mangaji, Pak, nyo kaji pakaro tarikat, lah dek mangaji tarikat nyo tinggaan sumbayang lai. Dek gara-gara mangaji tarikat, mako sumbayang awak tinggaan, ndak usah je awak mangaji tarikat, ibu bapak. Ah, nah, sumbayang tu antaro adab dialog kito dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ibu bapak. Ya, Bu. Kalau lah tuo saketek lai ibu bapak mulai sumbayang, wah lah banyak nasi sakik ko. Yakin awak tu. Elok sumbayang samaso kini, sabalun buyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang, dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Yo, Bu. Tu kan ibu-ibu batanyoannyo, iyo ndak? Tapi kalau ambo, alhamdulillah, alun taraso nah tu lah lepak. Tapi kalau ibu-ibu, ah, nan ka disabuik lah. Apalagi sumbayang tarawih. Kalau sumbayang tarawih, bara rakaat tu? 11. Lapan. 11 jo witir, Bang, ya. Kalau di kampuang ambo, sumbayang tarawih ambo 23 rakaat pakai witir. Ado imamnyo ko, yo bana 7 minik kameh deh, Bang. 7 minik kameh deh, Bu. Sanggup Al-Fatihahnyo. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ahad, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ahad, Allah. Ahad je tadanga. Kecek ahad, ah, nanyo baco di paja awak. Ahad, ahad, ayah ang ahad je. Marang je deh kadang-kadang jadi imam. Kadang-kadang dek talampau kancang tu bana imam, ibu-ibu jo apak-apak, dek amak ko, dek anduang ko lah panek, mairiangan imam ko kancang, nyo tunggu je di bawah lai. Aneh kecek amak ko dalam ati, ko ati ang je lah. Tapi ado lo nan lembek tu, ibu bapak, ciek Al-Fatihah 13 minik sangah dibuek. Ciek Al-Fatihah, yo ndak tangguang irama tu. Apolagi nyo caliak lo ka balakang, banyak lo remaja-remaja nan manih-manih tu bantuak ai. Yo sabana makacepa taraso deh. Anyo lapiah manjadi imam lamo-lamo tu. Yo ndak batangguang-tangguang irama tu. Dek amak ko tadi, dek pinggang sakik lah, basipiuah je amak ko takah-takah ko dah. Dek imam lamo bana. Ado lah, ado di kampuang ambo takongkang ni, jamaah, takongkang ni. Panik den je. Takongkang je lah. Dek baa tu, dek imam lamo. Caliak patang, urang Ramadan patang, wak buka TikTok, kan ado video viral tu ndak? Dek imam ko panjang bana mambaco ayat, suaro e bunyi bilek pacah lo. Abai lo manjadi imam lamo-lamo mambaco ayat, dek panek makmum ko nyo ambiak tarompa lai, nyo kaja imam nyo lapuh kuduak. Tapi, iyo bana heran awak dek nyo, imam ko tahu lo nyo ado urang nan ka mambayia, langsung nyo mailak nyo balari lai. Ayolah, banyak kini ko yang terjadi, Bu. Di ibu hati-hati deh. Dak baa ka batanang-tanang, kok lapan sumbayang tarawih awak, dak baa batanang-tanang je awak. Apo lo nan ka ditergesa-gesa? Paniang lo malaikat mancataik deh. Alun tagak lah rukuak lo, alun rukuak lah sujuik, alun sujuik lah duduak lo. Panik malaikat lah yang kecek malaikat kawan eh. Mangapa paja tantu dah paja gilo je. Ah, kecek je lo ni malaikat awak gilo. Tapi kadang ado lo nampak nan beribadah kini ko. Ah, kecek ka awak, "Ustaz, iyo, awak lai nandak sumbayang berjamaah tu nyo, Ustaz." Tu baa, Bu? Nampak dak awak tunjuak urang tu mangarik-ngarik, Ustaz? Lai sah sumbayangnyo tu, Ustaz? Tu ambo sabuik, nan sumbayangnyo sah, nan indak sah tu sumbayang ibu. Baa kok ndak sah sumbayang ambo, Ustaz? Iyo, manga tunjuak urang nan ibu caliak. Aku nampak dek tunjuak urang dek mangarik-ngarik sumbayang. Alah urang dek kati tu, Bu, nah. Yo, Bu. Ado, Bu, caliak tunjuak kawan awak dek mangarik-ngarik. Tunjuak awak je caliak. Nyo imam yang muktabarah di ateh dunia, yang diakui Rasulullah mazhabnyo sampai di ateh dunia, di seluruh dunia ko dipakainyo dek urang ado ampek, ibu bapak. Yang partamo, Nu'man bin Sabit, dikenal dengan Imam Hanafi, maningga 150 Hijriah, dikuburkan di Kufah, Irak. Yang kaduo, Malik bin Anas, dikenal dengan Imam Maliki, maningga 179 Hijriah, dikuburkan di Baqi Al-Gharqad, kota Madinah Al-Munawwarah. Nan katigo, yaitunyo Muhammad bin Idris As-Syafi'i, dikenal dengan Imam Syafi'i, maningga 204 Hijriah, dikuburkan di Pusbat Kairah, Mesir. Nan kaampek Ahmad bin Hambal, dikenal dengan Imam Hambali, maningga 241 Hijriah, dikuburkan di Baghdad, Irak. Ko imam yang muktabarah, yang diakui Rasulullah sampai kini tata cara beribadah, ibu bapak. Tu babeda-beda caro tahiyatulnyo tu, ibu bapak. Kalau Imam Syafi'i, takalo mambaco, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tu Imam Syafi'i tu, ah. Naiak tunjuak awak ka ateh pas illallah, sunaik hukumnyo mancaliak saketek. Langsuang tatapan awak baliak ka lapiak sumbayang. Jan lamo bana caliak tunjuak tu, beko pas illallah takah ko bana lo mancaliak. Saketek je caliak. Ah, langsuang tatapan awak baliak ka lapiak sumbayang. Kalau Imam Hanafi, "Asyhadu an la ilaha illallah," turun baliak. Tu Imam Hanafi. Kalau yo itunyo Imam Hambali, satiok namo Allah tu mangarik-ngarik tunjuaknyo tu, ibu bapak. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum Nabi warahmatullah. Assalamualaina wa ala ibadillah. Asyhadu illallah. Asyhadu Rasulullah. Allah. Allah. Di satiok namo Allah mangarik-ngarik tunjuak ibu bapak. Kalau Imam Maliki, mula dari tahiyatul tu tunjuaknyo ibu bapak tu ndak talok-talok ditagahan tu lai. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum warahmatullah. Ado nan takah-takah, ado nan takah-takah. Kalau di ibu bapak yang takah mah. Yang takah-takah, yo ndak? Kalau takah-takah we, paham lo jo ilmu, eh. Jan mangarik je ko mancaliak tunjuak kawan mangarik, raso ka lasuah lo raso, eh. Ah, tu baru takah-takah kawan lo. Tidak. Ado ilmu, eh. Tapi pasan ambo ka ibu-ibu, khusus kapado kaum ibu-ibu, kok iyo ka mangarik jo tunjuak awak di rumah, pasan ambo ciek bananyo. Kan awak sumbayang kan pakai mukena, pakai tilakuang dah. Ka mangarik-ngarik takah tu beko tu, ah. Kalau sumbayang awak di rumah, pasan ambo ciek bananyo. A pasan ustaz, caliak-caliak kuciang. Tu beko awak bayo bana takah ko nampak di kuciang beko, bang, eh. Kiciknyo lauak beko, hanyo salto lakangan, a badapek tunjuak awak dah. Yo caliak-caliak je kuciang, ah. Mana tahuan beko ko kicik-kicik kuciang ko mancik. Ah. Tapi mayoritas di Sumatera Barat tu urang, banyak urang mamakai mazhab Imam Syafi'i atau Syafi'iyah, pengikut para Imam Syafi'i. Baa kok Imam Syafi'i, Ustaz, karano Syafi'i itu sasuku jo Nabi, suku Quraisy. Pernah dulu Nabi Muhammad mengatakan akan lahir seorang imam, ilmunya memenuhi pelosok-pelosok bumi ini. Ahmad bin Hambal pernah ditanya, "Siapa tu, wahai Imam?" "Siapa lagi kalau tidak guru kita Imam Syafi'i?" Yo, Bu. Jadi, ibu kalau ka mangarik awak, ado ilmu ya. Pacik je ciek-ciek, kok Imam Syafi'i, Syafi'i je pacik. Kok Imam Maliki, Maliki je pacik. Kalau Imam Hambali, Hambali je pacik. Kalau Imam Hanafi, Hanafi je pacik. Jan campur adukan. Kalau dicampur adukan tu tidak boleh, ibu bapak. Kadang ado lo caro sujud yang benar tu, guys. Ustaz, ada kata orang, tanda sujud kita yang benar itu, kening ini, jidat ini harus hitam. Kalau tidak hitam, berarti belum benar sujud kita. Berarti kalau alun hitam kaniang awak, bang, alun benar sujud tu doh lai, Pak. Lah hitam kaniang ibu. Caliak nan lu. Mana tahu nah, lah hitam, tu lah benar tu. Kalau dalam kajiannyo ndak ado doh, ibu bapak. Sujud benar indaknyo ndak ado tando kaniang bantuak arang di siko doh. Kalau pengennyo ibu-ibu jo bapak supayo itam kaniang awak, batunjuakan caro, eh. Baa caronyo, Ustaz? Bisuak kan paneh hari dah. Ah, pai ka tampek aspal, kan angek tu. Osohan ka sinan. Mosohannyo jan sekedar takah ko je. Takah ko nah. Ah, ndak sekedar itam je tu. Mangulidak deh tu. Iyo kok iyo, iyo itam, eh. Angko kadang sumbayang 4 ari satangah, baru cukuik 5 ari lai, bang. 4 ari satangah sumbayang, baru nan itam je kaniang, eh. Alun cukuik 5 ari lai, Pak, 4 ari satangah. Ampia 5 ari tu, pi lah itam kaniang. Ani kecek buya di pondok pesantren, sadangkan ambo lah puluahan tahun sujuik, yaitu kapado Allah Subhanahu Wa Taala, lah bapuluah tahun ambo kini ko baribadah, alun taraso di ambo itam kaniang doh lai. Ah, jadi ibu bapak, tando sujud urang yang benar tu, kok itam bana, eh, itamnyo ndak itam bakabuik doh. Kalau itamnyo itam manih, Takah bana, takah ma itam manih, Ustaz. Ah, cukuik takah ambo lah kiro-kiro. Yo, Bu. Ibu ko kan itam-itam manih banyak-banyak. Tu tando sujuik alah benar tu. Tapi kalau sujuik urang yang ndak benar tu, ndak ado dibawoknyo kapalonyo ko sujuik, ndak dibawok kaniangnyo ko sujuik, kok itamnyo itam-itam agak bakabuik saketek. Itam tu dibuek itam bakabuik. Ah, tu tando sujuik yang benar. Perhatikan tata cara beribadah, yo, Bu. Mako taraso di kito lezatnyo beribadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katonyo, Bu, benteng awak, kato Imam Al-Ghazali, benteng awak di akhir zaman ko, dek awak lah memperingati 1 Muharram, tolong kito pakuaik akidah awak. Kadang ado lo kaji baru kini, Bu, Bapak, tando ma'rifaik kutuih tu, ndak paralu bana pakai rukuak tagak ko sumbayang doh lai. Tu baanyo dikana je. Masuak wakatu zuhur, beko kana je, takua je kapalo sangenek. Ah, itulah zuhur tu. Beko masuak wakatu isya, beko takua lo kapalo sangenek. Ah, itulah lah kutuih ma'rifaik tu. Bo ambiak aia kini ko, Bu, ah. Bo bukak kini ko botolnyo ko, ha. Setelah bo bukak, bo ambiak pipet ko tadi atau paralonnyo. Bo masuakan ka dalam ko, ah. Setelah bo masuakan tu, bo takuan je kapalo ambo takah ko, ah. Ni lapeh auih ambo, Bu. Ni lapeh auih ambo, Pak. Kan ndak, nak. Tapi cubolah minum rancak-rancak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ha, tu lapeh auih ambo dek tu. Ha, tu makonyo ado kaji ko, ibu bapak, basariaik, bahakikaik, batarikaik, bama'rifaik. Ko kadang tando ma'rifaik putuih dikana je. Ani kecek buya di pondok pesantren tu ndak ma'rifaik apak nan putuih tu doh, Pak. Hanyo saraf apak nan putuih tu mah. Oh, berarti saraf nan putuih tu, iyo, juta utak apak tangga tu, kecek. Ah, jadi ibu bapak, kaji baru banyak kini, tolong ibu bapak caliak-caliak nah dulu, ya. Kaji ko, ko dapek nanyo awak ko baguru, ado sanad guru awak tu. Kalau nyo bangaji jo guru ko, guru ko nyo bangaji lo jo iko, sampai ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ado lo urang kini mangaji, ndak ado jo guru lah, langsuang jo ka Nabi langsuang. Nyo buliah awak langsuang ka Nabi, tapi iduik lo samaso zaman Nabi tu. Ko kadang kaji langsuang jo ka Nabi langsuang. Bantuak pernah lo nyo basobok jo Nabi tu. Tu makonyo ado hadis Rasulullah, "Akrimul ulama warasatul anbiya," muliakanlah olehmu ulama, sasungguhnyo ulama tu pewaris Nabi. Waris nan paling dakek kapado Nabi, ibu bapak, adolah ulama. Yo, Bu. Caliak-caliak ka baguru, Bu, deh. Ko kecek awak kini ko dek acok manonton-nonton filem, manonton-nonton berita, beko lah awak paguru je urang sadolah ne, beko payah awak deh. Yo, Bu. Anan iyo ribuak urang. Iyo pulang lai. Alah sajam mangaji ibu bapak, alah labiah sajam. Lah sajam 9 minik. Ha, ya. Ha, mudah-mudahan diambiak kesimpulan kaji kito pado kini malam, dek awak memperingati tahun baru Islam, tahun baru Hijriah, yang harus kito tanamkan dalam diri awak adolah, tolong awak introspeksi diri awak. Baa caro maintrospeksi diri ko, Ustaz? Wak kana-kana diri. Beko tibo di rumah, tolong awak kini ko mangana-ngana diri awak. Lah bara salamo ko awak lalai. Lah bara salamo ko awak kini ko dunia je nan awak cari. A yang awak dapatkan di dunia ko, lai kini ko ka manolong awak nanti di kampuang akhirat. Tu caro maintrospeksi, ibu bapak. Yang kaduo adolah tolong awak istiqamah. A nan istiqamah tu, Ustaz, tolong awak kini ko kuaik-kuaik berpegang teguh awak. Contoh kini ko ibu bapak, wak dirikan sumbayang tahajud gak duo rakaat tiap malam. Tolong kerjakan tahajud tu tiap malam walaupun gak duo rakaat. Bo kadang ado lo urang dek karano rajin bapupuah sumbayang tahajud tangah 2000 kali. Ah, sudah tu tangah 2 tahun ndak sato-sato je tahajud lai. Ah, tu ndak istiqamah tu doh. Nan istiqamah ko secara terus menerus, terus menerus. Ya, Bu? Yang katigo adolah ibu bapak, banyak-banyak awak kini ko maingek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dek karano dunia ko lah canggih, dek dunia ko lah tuo, kito caliak pedoman kini ko, ibu bapak. Pakaro Gunuang Marapi tu, ibu bapak, ah. Lai ado ibu tahu, Bu, Gunuang Marapi? Gunuang Marapi tu dakek di kampuang ambo tu, ibu bapak. Nampak je kalau malatuih tu ndak taraso gaganyo tu. Turun abu kapundalnyo tu, turun kini abu vulkaniknyo tu. Ni sampai abunyo tu kamari. Pernah sampai abu Gunuang Marapi tu kamari, Bang? Ni pernah, Bang, ya? Pernah, alhamdulillah. Baa kok alhamdulillah kecek ustaz, kali ndak kampuang ambo je kanai ciek doh, kampuang awak lai kanai lo deh. Ah, tu tando alhamdulillah. Sampai-sampai guru-guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi ko. Ambo tunjuakan pantun Gunuang Marapi ko ka ibu bapak, jan ditunjuak-tunjuak lo ka urang beko tibo rumah dak. A pantun Gunuang Marapi tu, Ustaz? Malatuih Gunuang Marapi, ujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek, ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Cak pantunnyo nak. Papa lah beko malakik tibo rumah deh. Kalau lah dapek di ibu ko, insya Allah ko lah kaji ko mah. Mapanyo dalam ati je. Tu beko pas awak kalua dari masjid ko, batanyo beko urang ka makai awak ni, iyo, sia pencaramahnyo tadi tu ni? Dareh lo suaronyo tadanga di ambo, malatuih Gunuang Marapi nah. Tu beko batanyo lo kini urang baliak, ni, dari ma ni? Malatuih Gunuang Marapi. Tu beko pas tibo di rumah ditokok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kecek uda awak. "Dari ma ibu?" "Malatuih Gunuang Marapi." Tu an kecek uda awak, "Bu, kito puaso Muharram bisuak, Bu, kito sahur. Bueklah sahur, Bu, a sambal kito sahur kini, Bu, malatuih Gunuang Marapi." Nah, an kecek uda awak, apo lai gilo urang rumah ambo rumah kecek. Sia lo ustaz yang penceramah tadi, sabalum datang ka masjid, dia rancak je ampernyo. Lah datang ka Masjid Raya Baiturrahman tu, mako katakan ampernyo sudah mangaji ustaz tu. Ah, di caro menghafalnyo di dalam hati. Yo, Bu. Ah, ko makna yaitunyo hijrah awak. Mudah-mudahan ibu jo bapak hijrah awak bernilai ibadah hendaknyo. Awak lah hijrah namonyo ko mah, Bu. Dari rumah datang kamari tu lah hijrah awak namonyo. Tibo di siko dapek lo kini ko mendengarkan tausiah, walaupun tausiah ko bisa kito amalkan di dalam hidup dan kehidupan awak hendaknyo, ibu bapak. Yo, Bu. Setelah tu terakhir pesan alam kubur ado tujuah, Bu. Pesan alam kubur ado tujuah. Yang pertamo, pesan alam kubur, saya ini tempat yang sempit, maka lapangkanlah saya dengan menjalin tali silaturahmi. Ah, kalau lai rancak hablum minannas awak, antaro kito baradiak kakak, antaro kito baipa babisan, kito antaro awak badunsanak, insya Allah kubua awak lapang. Yang kaduo, pesan alam kubur, saya ini tempat yang gelap, maka sinarilah saya dengan melaksanakan solat tahajud. Yo, Bu. Ah, solat tahajud awak hendaknyo tu, Bu. Setelah tu yang katigo, saya ini tempat yang sepi, maka ramaikanlah saya dengan membaca Al-Quran. Tu yang katigo. Kan lai ado Al-Quran ko rumah ibu? Ado Al-Quran rumah awak? Lai. Lai ado Al-Quran di rumah awak? Di ma awak atakan ko iyo? Di ateh lamari, Ustaz, salah kama, eh? Pokoknyo di ateh lamari, Ustaz. Salah kama, ndak paralu, Ustaz, tantu tu, tu. Ah, tolong awak turunan. Lai barakali awak turunan dari sahari samalam ko, ibu bapak. Tu tergantung awak manjawek lah tinyo tu. Kalau acok awak baco, tu acok turun, ndak? Kalau ndak awak baco-baco, ndak amuah turun, eh. Ah, indak. Baa caro manurunan, eh? Ah, kalau awak ustaz tibo di rumah, caro manurunan, eh, takalo mambarasiahan lemari, kok ado debu-debu, eh, beko, awak turunan Al-Quran ko, awak lap beko Al-Quran ko rancak-rancak, lah barasiah beko, awak latakan baliak ka ateh lemari. Takah tu manurunan, eh. Indak. Caro manurunan, eh, tutuik aurat awak, ambiak uduak, setelah tu tolong kita baca Al-Quran ko sebaik-baik mungkin. Biasonyo awak ndak pernah mambaco Al-Quran, tolong awak baco Al-Quran. Hijrah awak kini ko kapado yang lebih baik. Yo, Bu? Setelah itu adolah pesan alam kubur yang kaampek, saya ini tempat yang sempit, yang menghancurkan tulang belulangmu, mako paliharalah solat yang lima waktu sehari semalam ini. Yo, Bu? Yang kalimo, pesan alam kubur, saya ini tempat yang tempat menjijikkan yang akan menghancurkanmu, mako buanglah cairan tersebut dengan memperbanyak puasa sunnah. Ah, buat kalau puaso Muharram, ibu, rancaknyo, wo. Mulai dari bisuak ka 10 hari batirik-tirik, ndak yo, baa. Atau di 10 Muharram ni nanti di hari Asyura. Dak baa yo doh. Nan pokok kito amuah oh, iyo, Bu. Ibu jo bapak kalian amuah basadakah ndak? Lai, tapi kalau ado basadakah tu nan elok-elok sadakahan. Ko kadang ado lo anduang ko manjua pisang, pisang nan partamo nyo jua ka Pasa Ampek. Eh, ka Pasa Simpang Ampek dak? Ado pisang ka Pasa Simpang Ampek siko? Lai, ndak laku pisang ko doh. Nyo bao pulang, tibo di rumah nyo sotir pisang ko baliak. Nyo bao ka Pasa Kinali lai. Dak yo laku di Pasa Kinali ko pisang ko doh, nyo bao pulang. Tibo di rumah tu lah lambam-lambam pisang ko dak. Ah, diimbaunyo anaknyo, "Yuang, tolong antaan pisang ko pilah. Kama, Mak?" "Ka Masjid Raya Baiturrahman Sasak tu antaan, nah. Agiahan ka ustad yang sadang imam tu beko. Agiahan ka ustad tu, tutuah lah di ustad tu pisang nan lambam-lambam tu," kecek. Ah, bagiah jo ustad pisang nan lambam-lambam. Lai dapek pahalo tu tuangku? Lai, tapi saketek. Lai masuak sarugo tu tuangku? Lai, tapi agak lambek. Lai namuah ibu jo apak masuak sarugo agak lambek? Andak nan elok-elok, eh. Kok ado ibu bapak manjadi urang kayo, jan sampai manjadi kayo kajai balapik. Baa kajai balapik ko, Ustaz? Taragak jugo lai ayam, tunggu ayam sakik dulu. Nan dak capek kareta bairik, ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kana bini ampek, Pak, eh, lalok di musajik, bialah ciek bini awak limo nan awak, Bang, eh. Kana ampek na urang rumah. Yo, Bu? Ni sayang ibu ka uda awak? Lai, lai, kok andaikan maningga uda awak, masuaknyo ka dalam kubua, lai amuah jo awak-awak di kubuan? Ah, indak, indak, indak kecek itu, Pak, ah. Jadi, kalau apak bausaho mancari pitih, apak jan coroh aja sadolah, neh. Bamantang-mantang awak sayang ka makin bini awak, awak coroh aja pitih ka bini awak tu sadolah, neh. Latiah awak deh, Pak. Awak ka pi ka lapau bagai, ka pi minum kopi, ka marokok bagai. Jadi, kalau sudah apak mangaji ko, kalau dapek, dapek razaki, bisuak gai, anu, awak bausaho, aja dicoroh-coroh aja ka urang rumah apak dah. Dak, Pak. Takuik lah bapak manjawek, Bu. Ibu yo bana. Atau kini ko apak-apak, kan sayang apak kini ka urang rumah awak lai? Lai, Pak? Pak, lai sayang apak ka urang rumah awak? Lai. Andaikan maninggal dunia urang rumah awak, Pak, masuaknyo ka dalam kubua, lai amuah apak mangonannyo dalam kubua agak sahari? Indak kecek apak, barati satu-satu main tu, ah. Lah, ambo nah lah kini ko, bahkan ambo alun bini urang lai. Bakecek, abang kito tadi, lah bini ustaz, sampai kini alhamdulillah alun doli. Alun bini ambo doh lai. Ado dikeceknyo dek Pak Bamus tu tadi, kan, wah, alah barang ustaz kecek. Cubo takok kecek ambo. Aneh kecek apak ko tadi, alah 20 ustaz kecek. Ah, mudo lo ambo kecek. Baa tu 20 kecek apak, iyo bantuak anak-anak, nampak dek ambo baru kecek. Ah, barati mudo ambo nampak dek apak ko malam kini lah. Sabananyo umua ambo lah labiah 25. Labiah 25. Tapi kalau ado ibu-ibu beko ko katuju gai jo ambo, eh, ambiaklah. Tapi ndak untuak ibu-ibu, ndak untuak anak ibu-ibu. Iko beko nyo daftar nomor 40. Ah, iyo ndak talok tu. Ah, daftar cek ustaz, kecek untuak sia, untuak awak, cek. Ayo nah, mohon maaf sebesar-besarnya. Tapi ado lo ibu-ibu dibaonyo anak, indak dibawa-baonyo anak tu, tapi ditanyo salero awak taruih. Dia ustaz jo anak awak, cek. Tapi anaknyo ndak pernah dibawa ka adokan awak tu. Ah, tu nak buah tu. Ya, Bu? Andaikan kini ko ambo, ah, mati, Bang. Ah, dalam manyuruah ambo baranti mah, ibu bapak. Ah, jadi, andaikan kini ko ambo diberikannya oleh Allah Subhanahu Wa Taala istri yang cantik, yang manis, yang solehah, lo lah ya. Ah, kiro, iyo bana ndak tangguang sayang ambo ka makai do, Bu. Kironyo singkek ajalnyo, ah, maninggal dunia, masuak ka dalam kubua, tu jo ambo-ambo ka dikubuan. Mati e lah. Rancak lah awak main kini ko ka Pantai Sasak ko, kito caliak lo nan boneh tu ciek nah. Ah, kito tuka. Ah, di sayang tu semasa hidupnyo, ibu bapak. Kalau lah meninggal dunia, sayang tu ilang tu, ibu bapak. Ah, di tu kato malaikat Jibril, "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh." Cintailah apa yang kita cinta hidup di atas dunia, tapi ingek, setelah kito sayangi dan setelah kito cintai, kito akan berpisah dengannya, ibu bapak. Lamo jo lambek, kito akan berpisah. Rela tidak rela, kito akan berpisah, ibu bapak. Setiap pertemuan pasti ada perpisahan. Setelah itu yang nomor bara itu, Bu? Yang nomor tujuah lah dah. Pesan alam kubur saya ini tempat Mungkar Nangkir akan bertanya, maka persiapkanlah pertanyaan tersebut dengan memperbanyak kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Samo-samo, ibu bapak. La ilaha illallah. Samo-samo. La ilaha illallah. Satu kali lagi. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatul haqqi la nahya wa la namutu biha nub'atsu. Insyaallah ta'ala birahmatika wa karamika tamma maqsudana wa ridhaka matlubana. Wa atana mahabbataka wa ma'rifataka, insyaallah ta'ala birahmatika ya arhamar rahimin, kunna minal mu'mininal haqq. Na'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna fa innaka khairur rahimin, wa tub alaina ya Allah, ya Allah, fa innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan salihan wa ada, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nabiyatil ulama, ya misli bimatil ulama, ya misli bimatil syuhada'i wa syurna yaumal qiyamati fi zumrati awliya'i wa adkhilna jannata ma'al ami alaihimus salam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat, rabbighfir warham wa anta khairur raziqin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa najatan minan nari wal afwi minal hisab. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin amalana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri ab'idna wa qdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzubika min qalbin la yakhsha' wa min du'ain la yusma', min nafasin la tasyba', wa min ilmin la yanfa'. Na'udzubika min haula'il arba'. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب الدنيا يا الله، وقنا عذاب القبور يا الله، وقنا عذاب يوم المحشر يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. لله يا الله، لله يا ربنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولسيدنا وشيخنا رحمه الله الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين، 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 يا الله. آمين يا رحمن، آمين يا رحيم، آمين يا الله، آمين يا مجيب السائلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعوة فيها سبحانك اللهم وبحمدك فيها سلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Tarimo kasih banyak kapado Bapak Ibu. Mudah-mudahan partemuan kito pado kini malam memperingati 1 Muharram, insya Allah kito diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takah iko kito diperkumpulkan oleh Allah di ateh dunia basamo-samo, Ibu Bapak. Insya Allah mudah-mudahan basamo-samo lo kito nanti di kampuang akhirat, yaitunyo di surganyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado ambo sandiri, ambo salaku hamba yang dhaif. Mudah-mudahan, mohon doanyo Ibu Bapak, salamaik lo ambo baliak pulang ka tampek kediaman ambo. Ayo, Bu, lai namuah awak mandoakan ambo tu, ha. Amin, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan berkah pertemuan kito. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.